Uqedwe. Ngiqale ngisho ukuthi mina baye bethi mina bafowethu mangidlala nje noma ngisukuma phakathi nezintombi noma phakathi kwezinsizwa nezintombi igxishile noma ezinsizweni nje lapho ezisuke khona zinomsindo nje omuhle wengoma, ngiye ngithi mangisukuma bethi ngisisho basenkanyezi maphuma kusa bathi gqema wesomgqemaso ubhede makubheda ngoba zonke into ziyambhedela, ngudlula bemhlebe ngumfana ongenankinga vele umuntu eneko. Ngisisho basenkanyezi maphuma kusa bathi gqema wesomgqemaso ubhede makubheda ngoba zonke into ziyambhedela, udlula bemhlebe umfana ongenankinga vele umuntu onentoho ngabomethemba. Ngikothu wanwele samba mthakathi uyasondela ngokubulala umuntu engasenanele ngungexangexe ngusibhama sidubulanga sanxapha. Umfana kasho bale nkunzi silikithi kuyibhidoko kuyinkexeso wakhindi umlungu wakhindi umatsheketshe. Ntombi khwelana emthini nidla ubunqaka iy'nsizwa zime ngaphansi ibona isilokolokwane. Mina ngumZulu kamtamatama lo yisha amagemesho insizwa ziyamquza zimthela kofeni isusiso zimbhobho zimbhobho nono ifuze ikadadewabo uNomkhizo. Ngihamba nenxele elikalinganisa umama omkhulu umagibela imbebhedle balasensikinsiki bafika bathi zoba ingqongqo omasho bede ngokuncelisa amawele. Ngihamba nozolwethule untomza sebetane nonile ukhisi ngokunika iy'nyamazane ngithi seyigijima nawe emaqeleni-ke manje. Ngise-township music production la ngihleli khona nginethezekile nje. Edeskini ngiphethe ubhuti uNhlanhla umfokaXaba. Uphatha amanqosa enhlambeni ukula ngivutha ngivutha ibekani into abengiyakhele ngakhela undundulu. Ayihlaba zajabula iy'nsizwa zangakithi ebedlala. Zajabula iy'nsizwa zangakithi owawule. Zajabula iy'nsizwa zangakithi enkwalini. Ngisho ngoba kujabule. Usiphamandla umfokamagwazi umagiyazi ayichitha iy'nkamba zasekhaya konina konje mina kuyekhuza omalume bakhe bethi hhayi kanjalo mntakadadewethu. Umsila wevondo bathi awungena ekhaya ngokubanga izulu. Umthilisa ngani igazi onina kanti vele idlisa satshanyana. Ujabula unkulumo ziyamlandela umfana kaMhlongo. Ujabula ubhithi umfana kaMoyo phansi eZimbabwe. Usumthiwe umfana kaZungu phansi eNkisa. Wajabula uNtokozo umfana kaZungu khona le kwelaseZimbabwe. Wajabula uVezi umfana kaMthuni eTutuka. Ubusana umfana kaMakhwelo phansi eZimbabwe. Unjabulo kaMdletshe khona le Thutuka. Udingana kwaDube eMpangeni. Umabhunga yashiyana umfokaNtuli kwelakithi eMemoti bathini. Uvuka matsheni. Kunjalo. Yathi khona umuntu obhala into zakho mfana, khona umuntu ophehla amanzi amnyama, khona umuntu obhala into zakho mfana, khona umuntu ophehla amanzi amnyama, khona umuntu obhala into zakho, yathi khona umuntu ophehla amanzi amnyama.